Қарабайлы МПЖ тұрғынымын. Мен көп уақыттан бері өзім тігушілікке қызығып үйде шұғылданатын едім. 2 айлық курста оқып алып, тігушілік үскінелерін алдым. Бұның үшін президентімізге, хакімият басшыларына мінеттармын. Бұл неден шекленіп қалмастан, өзім қатарлы қыз-келіншектерді жұмыспенен бәндлеп, бұдан бері тарауымды кеңейтіп, цех ашу ниетлерім бар. Басқа да өзіммен теңдес қыз-келіншектерге айтарым, осындай имканиятлардан пайдаланып қалың. Осындай шариятларды жаратып беріп отырған президентіміз, сан басшыларымызға мыңнан мың рахмет.